ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Pinagpukaw abalasang. Tampo kita naldaw iti panakigasangga sa Timurtal a hero. Ito'y drama ana paulwan. Alipugpug! Inang! Inang! Oh, apay! Naggapuamanan pina. Itay kapay asap-sapulan. Inang! Adda na yung bagadamag! Anya mandaytan? Kasta kalatan. Manipod ubing ka, aglaklak kwatsalangan tar aramidam. Di nakpay tulungan iti trabaho. Uray dito ila kumaarubayan kan dita balay. Di ka kadiagungatan, Inang! Oh, anya ti kinunam anay bagadamag. Masiguradok nga aglatakta iti intero abaryo kanatengan. Ay na! Nagado nga min dagiti agbungbong nga nagduduma anat nateng amulam. Taapay, aber! Adda ka no pa kontes pinna. Pinna. Anya ngay dayta? Di mo ko na may kontes day tanagan mo apina. Pinna! Saan atinagan ko apina? Anya dayta apinna. Pinadakkalan iti bunga tinatnateng. Kas ko maiti bunga ti karabasa, bunga ti kamatis, bunga ti sili, gandad dumapay a bunga tinateng. Basta pinna. Pinna at tiddugan iti tabungaw, tarong, utong, palang, ken aminan anat nateng. Kasta. Wan inang, kat masiguradok ang mga bak kayo iti pakontes. Nagpipintas ngamin dagiti nateng iti hardin nyo. Katap no masigurado ti panangabak ko. Ala, tulungan nakmat nga rudan amang taripato kadagiti mula. Ha? Oh, apay ngagmulagat ka. Kwa? Inang? Tulungan nakpina. Sika ti para sakdo iti pagsibog. Kunan ni Inang nagparutak kadagiti ruot dito'y hardin na. Angam, awan mat ti ruot amakitak. Natang mat amin dagito'y agsabsabong dito'y. Ha, ne, nagado ti busel dagito'y atabungaw. Kan, uray dagiti kabatiti dita. Agkaratil layon dan. Ay na. Nakaay-ayat. Ading Pina, Ha? Ayan tinagsaw. tumalyaw ka itilikodan. Wow! Nagtaaran alalaki? Ay na. Nagpipintas dagiti mula ni inang mo. Ay wan. Nagagat ngamin nga agmulmula. Kasla ngamin mabilin na dagiti mula ng agsabong kan agbunga da iti adu. Ngam, pulos sa di mo tultulungan. Saan? Ha? Apay nga mom. Kanayonak dito'y hardin ni inang mo. Sa anak lang agpakpakita ken kwa na. Anya? Di, kanayon nakmat amakita? Wen Saan mo abagay ti agtrabaho dito'y garden? Tila ang bagay mo. Kat iso ti panagpagnapagnam dito'y. Amang sayop ka dagiti sabong dagiti natang. Iso a pinarot kong dagiti ruot para ken ka. Pina, nakapimpintas ka. Mom, tinagan ko? Wen, kat dayawak ni inang mo. Permiti pa nang ipatagnaken ka. Tadi naka-inruam iti narigat at trabaho. Pinukudan na tinagtrabaho para laang ken ka. Awan ngamin ti amak. Saan kakaskadag iti daddo mga addaan, ama? Umay ka. Ipasyar ka iti sa bali a hardin. Anya? Ngam, saan ka ngam mo? Saan ka sumurot iti jak am mo? Saan ka amaan ano? Ad-adda pumintas ka. Numakapasyar ka iti sabsabali a lugar. Adu nga minti makitam amabalin mo atuladan. Umaykan. Saan? Dito yak lang hardin ni inang ko. Ha? Pugat!
Inang ko! Arayan ka na! Inang! Hay, adula amin ngay bagbagam. Masadot ka laang iso akasta ka. Saan, Inang? Agpay sa tibag bagahan. Ay, sus! Nagadukat nga ang momom. Di oray mapan kayo iti hardin nyo. Makita yo iti timbagak. Awan day ta. Masadot ka lamang aramid iti bagbagak. Ay, makaammo ka man laangan iti biagmaw. Ay, apay kulas! Ha, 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 hay! Boy-boyaan ka nakaturog di tapapag. Kung namatlan na buyatan kay tinalamiis adanom. Akilata bimaringkwas. Apay akastoy apong. Manipod di mo kung ti maturog. Nagadumot ten tinagduduma ang makitkitak. Anya man ang tinakitam. Dakkel ang nangisit a taong. Kapre! Siguro apong. Partaan man day tapok. Una niya. Saan aya? Hatunggal at dakarkar na amakitam iti panaturog mo. Kat pumod no? Siguro apong. Namin ado na napanagnakakan kaday takulas. Kuma, makitak day di apugot. Dakes lakit di aparswa day jay. Iso asa pulag apong. Sa di numat ngay ti pang sapulam. Basta sa pulag. Kayat ko alapdan ti dakes apanggap na. Kaasimot di balasang a biktimaan na. Balasang? Wen apong. Adda balasang a nakitak. Ket agpaggadlakit di day jay. Iso at tulungak. Ikuyog nak iti papanam kulas. Agsagana ka nga roden apong. Agmulagat ka, Apong Bobod. Ay, mamakak! Sabay sa, napaggas ti angin dito'y tangatang! Agmulagat ka ngaminan. Tapno mapanagnakam asaan ka amaan ano. Prinsipe Agilos! Saan ka amaan ano? Basta kadwanak, Apong Bobod. Gana sa munti agtayab. Akasla nagpaubba ka iti bagbagayo at tao as Superman. Kanya? Wen, siyak itatiaw awagan nyo iti Superman. Inikanak iti amak iti naan anay apan nakabalin. Tapno maaramid ko ti amin akayat ko nga aramidan. Naimbag ta na discobrem ang mabalinak nga ikuyog akastoy! Agam ampayag ta iti tangatang, Apong. Ngem saan data makita dagiti tattao. Idinto ta siya. Nalawag amakitak ida. At siyak ngay! Makita ka di mo't dagiti aday ti daga! Saan, Apong? Ngem uray no kasta. Agmulagat kalata. Tapno makitam tila nga ti tangatang. Ang mga numalyawak lang no niya ti makita! Kaya rigan ta ti agluglugan kadagiti puraw nga ulap, Apong. Awan pagbutngam. Isong agmulagat kan. Madamdamalaeng. Agdisutan iti daga. Ay, Pina! Pina! Ay, ayan nga tan ni Pina. Timbaon ko nga agpuros iti nagduduma abo nga timulak dito'y hartin. Agluto akon iti sidaan. Hindi matlag subline. Pina! Inang! Awan mo ti makita ka purusak. Anya? Jak makita dagiti ibagbagam adadakkel abo nga ti tarong, karabasa, okra kan parya. Ay, apaw! Muling-ling ka kade. Dagitaman nagado. Ha? Apay, agkurang ka di dagita do amatam tapno makitam dagita. Ha? Mamurumuran la ko mga rod iti binig amata day taulom tapno makitam amin abanag. Bareng gumagat kamuton. Inang! Anyapay nga iti surak. Nubin igtumeten amata ti makita dito'y ulok. Nakapimpintas to'y kulot kan atidog abuok ko. Di pa ikit din makalbuak. Kat masukatan iti ado ang mata akas iti kunayo. Kayat ko pa'y akas na ti itsuram no isot pagbaliwam. Ay nabannog akon, Pina. Manipod ubing ka, si kalatan tiyas asikaswag. Dakkel kan, iso atulungan na kumamutan nga inam. Inang! Kabsat, apay di anak mo.
Nakita ka nakatugaw iti katengaan, ti kanatengam. Kaslasaan met nga kutkutin. Ay, bayam. Inungtak ngamin, kapsat. Kasta, apay met nga inungtam. Pulos ngamin adi naktulungan. Nabambannog akon. Ngam talaga adi naktulungan. Iso nga inungtak. Basol mo metlaeng, no apay adi nakatulungan. Anya, Saan na mailingad kada kami akaaro bayo ditoy titratom kan kuana manipod ubing. Di makkel nga awan amo na nga aramidan. Isu nga ita, marigatan kan. Si kamot laeng ti mapabasol. Nagmalmalam akon anak katugaw dito katengaan ti hardin ni inang. Ngam dinak sinublyan ditoy. Saan ako nakaykayat ni inang ko? Ngam, apay nga ta. Saan nakanarigatan? Nga uray nagpudot ti darang ti init iti nagmalam. Apay nga'y akas ladyak narik na ti pudot. Ha? Anya day chay? Arim padagsamat ti dakkala tao. Adda ka di tao, ita si ko? Sakday to. Pagod! Alaon kan. Bagkatan kan kat ipangkay jay balay ko. Di nagkabala na magkatan! Apay, saan ka mabagkat nga paiso? Imposible! Imposible! Kasla ka matla nagramot di nagtugawamon. Ipan ko amin apig sa tapno mabagkat ka. Apa yan? Kasla na'y gagara ti kalat a panagangin na itinapigsa. Agaywan, day ka pala sa Sino ka nakay? Apay ang kalat ti panagparang mo. Agaywan, day ka pala sa Aguray ka man. Ama! Tulungan nak! Ang abon na pugot. Ibasibas ko! Shakti sangwam, pugot! Sino ka akong dikarit? Saan ka gagawaya tao? Wan, agpada ta akarkar na kadagiti tao. Ngam napigpig sa akin na sigsiglatak ngam siga! Para makita, anya tinukmaam. Tauray ka lang na ipasubsob di tadaga. Salba ka! Pagluklok sa una! Tapno di ka makaadungag palastog. Lepasan ta adagos ti laban. Apay-apoy at alipugbog! Makamun ti alipugpog. No sa dino ti pangipananakan ka. Ay, awanon ti serpida gito'y mulak anatang. Dinadaal jay alipugpog. Agyaman ka, taapagbiit laeng. Aguray ka. Ayan ni Pina nga anak mo. Ay, Juan, napanangatan ti anak ko. Ang mga nunadangran ijay alipugpog. Kinunam anakitam dito'y. Apay ngay ngawan mat. Nakita ka nakatugaw dita. Ne, aguray ka. Anya amula dayta. Ne, apay dayta. Awan ti kasta amulak dito'y hardin ka. Nagpintas dayta kasla ulo abunga na. Agam,
Payakas lamata, dagita na imurumor. Awan ti mulak akasta. Jak amo no anya da ita. Naimbag nga orasyo. Sino ka? Nakitam ka di ti anak ko. Ni Pina? Wan! Ti anak ko an ipina. Nakita yu kaday. Prinsipe Agilos. Jak amo ngay palawag. Isuasikan timang ibaga. Inispal mi ti anak yo. Manipod iti mangdangran kumaken ko na apugot. Anya? Ayan nga rudan ti anak ko. Kinay kayat na tinagtugtugaw dita. Saan nyo kano akay kayat? Iso akinunana, akay kayat nanti agbalin matan amay sa amula. Tapno agyan laangan dito'y hardin nyo. Ayan ti anak ko. Saan ko maatila sasawa yon? Ibagayo no ayan ti anak ko. Jak maawatan ti imbaga ni Pina. Ngam kayat yo kano amaadaan ko maiti adu amata. Ket, iso daytan. Day tamula ang nagbunga iti. Ado ti matahan na. Imbaga mon kabsa. Isuday ta ni Pina. Apay ngay, api may sadyay imbagak. Ang saan? Diyak kaya tama pukaw ko ti anak ko. Ay, pinanak ko! Diyak pagayatan ti imbagak. Amadaan ka kumait ti ado amata. Nadikat. Pina. Ang subli kay ti sigo dalangaw. Kapsat, panagkunak. Kaya't nakalaan nga subukan ni Pina. Wala ti na magbalin kan kwa na akasta. Urahin mo. Agsundin tumatlaan ni Pina kada kayo. Pina, anak ko! Ditan gagayem, tinagdibusan, titampok na istorya itamal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti Mortal a Hero. Ito'y drama Anapauluan. Alipongpong! Insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino. Ganiti direksyon, Kirby Riliera. Sound effects, June Rebutazo. Musika and computer recording technician, Mark Molat. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipongpong!